Kedamtang Karbinglong Autonomous Council kilik ahod bithung reng thama constituency arlu along rachare asong aphan kapathe ajoini mithanga khe anta chichini wangwedat si kacharvo areng ahu kachepa swabirta Karbinglong raratum thekpon longlo Lason thot si puthot pening le thot satame kilik nangkele bomajok khei hijanang bong kache theng kache chokabirta nangklang thutang lilo Aho lason si bithung reng thama constituency arlo rachare asong aphan ke pathe munaga jok khei hijanang bong areng ahu kache paswa birta longpon thutang lilo Bangswa lam laki APHL sia song pen pherang kya mai kang nia hotsi bangswa lam the rat along an nangklang lo Bangswa hut BJP rachare asong atum angbong kachidin thap alam bena jok jirsong biaphan thang adaya be pinpen areng hu ke paswa lam the pherang kya mai along jirsong be penamasi jethan ponlo Bangswa hut BJP asong atum angbong ta lapuson ka chelang selet ke doko ka jok jirsong biabang BJP penche OC APHL sia long chepa odu Nilta BJP long members dudun lo amatu kam cerap rapet mai meeting ta durapet lo amat kopi tong net tinone patu to we bangke mani lipun nang thijok lo video en bamhut ni video en bamhut phone nang thijok lo amat paso video delete pirap lo amat nilreng bang nang paso sudak lo pini press meet nang chuphanang ikok kelake nilige nilining kipung lo nilining kikang lo mat BJP along bangke cepat aku tekun BJP asong atum kaikia mata APHL sia rachare asong atum aphan nang kateng khengdun pendang lo areng ahu ke paso asai ke klema bangke bithung reng thama a constituency long ki do BJP atum si lit chot pusi pherang kya maya long pen ning jepong nikan si aprang pen bon dak presiden ke man la sila so bangke aron kali dalo bicara mun se dak parti long presiden arpu ke tang ke deng dur bangke chokse lagle pine ke kroidut ba supporter personal bangke chogi non bangke alang ni masih thu kupen masih disenang hoita ceradet lapen areng hu pe sota alang pen si cheng usi molang di pan Dongkamukam pen wiki be Karbinglong live